Sebab dia sudah bahasa itu sudah menjadi hak semua. Nah, kalau benar-benar kita rasa Jawi itu harus dimasyarakatkan, kita dah tak boleh kata, oh ni hanya untuk Melayu dan Islam saja. Sebab ada kecenderungan di situ. Jadi, kalau benar-benar mahu menjadikan ia sebagai sumbangan yang menghidupi, kita harus mempunyai apa? Kejelasan untuk memikirkan ini. Ya? Aksara membenarkan pembangunan sebuah peradaban dalam peradaban Melayu dan pengembangan agama Islam dalam perluasan kebudayaan dan intelektual Melayu. Perlu disebut sini, bahasa Melayu telah menjadi bahasa, mau tak mau kita boleh kita tak suka, bahasa Melayu telah menjadi sebuah bahasa yang menggerakkan kefahaman agama Kristian di kalangan penduduk Nusantara. Ya, mereka yang sudah masuk Kristian, ya, contoh di Jawa, ya, di Sulawesi, di Sumatera, di kalangan orang Batak, mau tak mau mereka menggunakan bahasa Melayu. Ya, jadi ia sudah menjadi milik semua orang, ya kan? Begitu juga nanti kita dapat lihat orang-orang Cina peranakan pada abad ke-20 awal. Mereka sudah menulis buku-buku berkenaan dengan Nabi Kongfucu. Ya. Nabi Kongfucu itu siapa? Confucius dalam bahasa Melayu. Ya. Itu kalau kita baca hari ini, oh ini nak kena ban ni, tak boleh. Tak ada. Ini hak dia memakai bahasa itu. Ya kan? Sebab dia sebuah lingua franca. Hari ini Jawi bergerak juga sebagai simbol warisan, malah simbol keagamaan, bukan setakat sebuah aksara. Kita setuju itu. Dari aksara ke simbol identiti kemelayuan, nah ini yang nanti menjadi persoalan. Kalau identiti itu tersempit dengan eksklusivisme, maka itulah menyebabkan Jawi itu sendiri tersendat. Ya, maknanya dia terhambat dengan cara fahaman kebudayaan yang sempit. Ya, jadi kita boleh lihat Jawi dan watak bangsa. Watak bangsa itu selain pada sendi agamanya, ya, dan etos kemajuannya juga memerlukan kesedaran estetika yang tercerah dengan selera sastra dan bahasa yang mencerahkan pemikiran bangsa. Aksara ini menjadi sinonim dengan kebangunan peradaban kita di masa lalu. Itu dah jelas. Menggunakan ia seolah memberi pertalian dengan sejarah yang silam. Di sinilah ada letaknya kekuatan, yakni dapat menjadikan kita berakar dengan sejarah. Tetapi juga di sisi yang kurang sihat, kalau sejarah itu sekadar untuk nostalgia dan berromantik kepada silam semata. Jadi, saya nak tegur sedikit, ada orang beria sangat suka pada Jawi. Tapi bila nak suruh baca karya klasik, lemau. Banyak alasan, tak boleh baca lah, tak boleh. Tadi kata beria-ria sangat nak kembalikan Jawi. Tapi sastra tak nak baca. Ya kan? Jadi Jawi aksara yang dipentingkan, khazanah Melayu dalam bentuk sastranya, dalam bentuk lain tak nak dibaca pula. Ini tak tak beres lah kalau bahasa Indonesianya itu. Ya, genjot lah. Ya. Kita nak cari, kita gilakan pada aksaranya, tetapi ya, khazanah dari bahasa itu sendiri tak mau kita baca, tak mau kita promotkan. Adakah ia benar-benar hidup dan berdenyut? Tentu dan masih berdenyut, tetapi namun terpencil khalayak pengguna. Itu jelas. Ya, kita menyedari ini, dan makin bilang tahun makin sikit orang boleh baca. Dan kita tengok pun tak ada tampungan. Dulu adalah di akhbar Malaysia, ya, seminggu sekali ada Jawi. Sekarang dah tak ada lagi, ya kan? Di mana ruangnya? Ya kan? Sedangkan ya, kita perhatikan dalam wacana agama sendiri, wacana agama kita, ya, bukan saja jangan haraplah nak Jawinya, Melayunya pun tak boleh bertahan kerana Inggeris sudah masuk, ya kan? Ini terjadi, ya kan? Jadi kalau kelompok yang beria-ria nak angkat Jawi, saya rasa angkat Melayunya sekali, jangan hurufnya saja, ya kan? Ini menjadi suatu kepedulian yang harus kita jelas. Jangan kita hanya pada aksaranya tetapi bukan bahasa. Maka terpanggil suatu perancangan untuk mengukur, mempromosi dan melestarikannya. Hari ini timbul kesedaran untuk mencerdaskan Jawi. Alhamdulillah. Namun ia bisa diterima kalau Jawi boleh diyakinkan milik semua tanpa keterikatan kepada satu kelompok. Bersediakah kita? Kita pernah dengar kan satu ketika dulu ada tengkara berkenaan malahan penggunaan Allah sendiri. Ya, Indonesia. Saya tak nak ke situlah, panjang nanti ceritanya. Tapi kurang lebih dapat membayangkan, ya, kalau kita tak beres pemahaman tentang persoalan bahasa ini.
Jadi, apakah respon kepada Jawi? Realitas hari ini di mana pembangunan bahasa Melayu dan bahasa Indonesia dalam aksara Rumi berkembang dengan pantas dan pesat menjadi bahasa moden, bahasa ke-6 terbesar di dunia. Bahasa Indonesia saja menjadi bahasa 6 terbesar di dunia, dan kita tahu dalam masa 1 dekad lagi Indonesia akan menjadi ekonomi ke-4 terbesar di dunia. Indonesia sendiri adalah sebuah negara Muslim terbesar di dalam dunia Islam. Ya, dan macam-macam lagi lah. Secara statistik kita dah menang lah ni. Jadi bahasa kita ni bukan bahasa pulau-pulau ya. Ini real ya, ini bahasa internasional ya. Tapi kita tidak pernah melihat premium ini. Ya, kita agak rasa terkedil, terpencil. Konon-konon agaknya ini bahasa apa ya? Bahasa ML2 ya, Malay as Second Language ya kan. Jadi kita terikat dengan tu ya. Jadi adik-adik kita kadang-kadang nak cakap Melayu pun gugup gagap ya, sebab kekedilan itu sudah dipacu bilang-bilang tahun. Baik, apakah ragam dan respon persepsi terhadap Jawi? Satu, ada yang bersifat ambivalent, tak terpanggil untuk mempromosi ya. Namun mereka tak pun anti Jawi. Maknanya acuh tak acuh lah. Ada adalah, tak ada sudah. Okey. Kemudian ada yang romantis. Romantis ni pula kembali menggunakan Jawi, sering dengan alasan memperkukuhkan Islam merintih dominasi Jawi. Ini ada yang fierce sikit ni, ada garang sikit ya. Kalau kita faham tentang realitas, tak mungkin ada backtracknya. Tak mungkin. Ya, malahan saya berani mengatakan kalau bahasa Melayu sendiri tak catch up dengan Indonesia, kita sendiri akan tertinggal. Perlu ingat, bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu. 97% daripada kosakata bahasa Indonesia standard adalah dari bahasa Melayu. Jadi ini jangan ya kita main-main dengan persoalan ini ya. Dia Rumi dan Jawi sama saling hidup, Rumi mendominasi, Jawi mendampingi, melengkapi, complementary. Ini respon yang ketiga. Saya rasa respon yang ketiga ini lebih nasabah. Jangan sampai kita menjadi apa ya? Konteks di Uthmaniyah di Turki. Pada satu ketika bila sudah orang tak menggunakan bahasa Turki dalam huruf Arab, akhirnya teks-teks Uthmaniyah yang terbanyak tersimpan di perpustakaan mereka itu tak boleh dibaca lagi. Itu jadi apa? Tragik lah malah. Ya. Tapi hari ini sudah ada kembali ya, minat terhadap Islam, minat kepada tulisan Turki huruf Arab. Alhamdulillah diusahakan dengan baik. Ya. Di tempat kita bagaimana pula? Ya, saya rasa masih berdenyut. Ya, pengajian Melayu antara lain juga membuat kajian ataupun mengajar Jawi dalam bentuk optional. Ya. Dalam bentuk tambahan lah. Yang boleh kalau kita sebut. Ya, dia bukan. Dia masih berdenyut, kita lihat di mana? Di selatan Thailand, di Brunei Darussalam, di Malaysia. Ya. Di Malaysia itu kita lihat ada percetakan yang berbentuk transliterasi, dua-dua, yang Rumi dan Jawi ya. Itu pustaka klasika, itu sangat baik ya, teman-temannya orang muda-muda ni semua ya. Kemudian ada klinik Jawi lewat radio Aikim ya, orang ajar ya, bukan soal tajwid saja, bagi pula ajar Jawi lewat radio. Saya rasa efektif mungkin. Di Singapura Jawi diajarkan sebagai modul elektif, saya sebut tadi di NIE, malah di SUSS juga pernah ya. Saya pernah bantu Cikgu Subki mengajar Jawinya, saya mengajar wacananya. Ya. Di Indonesia, usaha membangunkan local knowledge, memberi filologi di UIN, Universitas Indonesia, UIN Universitas Agama Negeri. Ya. Di Sulawesi, Buri Walia digunakan di Jawa pengumpulan kitab Kuning Pegon. Saya lihat sekarang anak-anak dari dunia santri sangat kuat mengumpulkan teks-teks Jawa yang ditulis dalam huruf Arab, namanya Pegon. Luar biasa banyak. Lebih banyak daripada khazanah kita. Itu tunggu the comeback lah. Ya, sebab tradisi Jawa Islam luar biasa besar. Di Asia Utara, minat sarjana Jepun dan Korea. Ini contoh ya, buku yang cuba kalau lihat dalam video ini. Ini Pengantar Ilmu Jawi ditulis oleh Profesor Kang Kiong Siok ya, bersama Muhammad Syukri Rosli. Ya. Pengantar Ilmu Jawi. Ya. Profesor ini PhD tesisnya tak silap saya pun dalam tulisan Jawi. Ya. Di Eropah kita tahu kepakaran filologi untuk perpustakaan dan muzium itu sangat terawat dengan baik ya, dilestari. Dr. Annabel ya. Teh itu sangat rajin mengusahakan.
Di Afrika Selatan, teks Jawi sebagai pengakuan Melayu Cape. Ya, ada satu entusias mencari ni lemari-lemari, robot-robot orang-orang tua Melayu-Melayu yang lama yang mungkin ada teks-teks Melayu. Ya. Kemudian ini penerbitan di Malaysia, kita lihat ya. Yang saya sebut tadi Klasika Media, di Kyoto ada, dan di majalah Kalam sudah mentransliterasi, maknanya mengubah aksara daripada Jawi ke Rumi. Ya. Database Kalam ini agak baik kalau siapa teman nak tengok ya. Kemudian penerbitan museum dan sebagainya. Ini satu usaha. Ya, usaha untuk menggali balik teks-teks yang belum hadir dalam bentuk yang boleh semua orang baca. Trend kejawian ini, kenapa minat kepada Jawi? Nah, ini harus kita fikirkan. Kenapa? Ya, adakah ia datang alih-alih? Tak, ada sebabnya. Ya, ini kita harus, bila kita belajar tentang bagaimana masyarakat berubah, harus kita lihat dengan cermat. Satunya adalah apa? Kecenderungan mencari otentik. Ya kan? Semua orang nak cari yang otentik. Jadi dipikirkan Jawi. Jawi itu otentik. Tak, kalau semisalnya nanti saudara Fadli pula kata, oh taklah, bukan Jawi lah. Saya nak cari yang Nagari dan Palava. Dah ada pula yang lebih otentik. Ya kan? Nah, otentik tu apa sebenarnya? Otentik tu benda yang hidup. Ya, ya. Kalau bahasa Melayu itu hidup, sama ada saya rasa Jawi atau Rumi, hiduplah ya. Ya kan? Benda yang bersenyawa dengan kita hari ini. Ya, jangan-jangan kita pakai Jawi tetapi dia tak hidup, maknanya apa? Hanya hurufnya saja tetapi sastranya tak ada, intelektualnya tak ada, bahasanya tak ada. Akhirnya kita ada huruf saja. Isinya tak ada. Itu apa? Itu jalan mati, bukan jalan hidup. Ya. Kemudian gelombang nasionalis kanan populis, kita tahulah setiap negara melalui proses ini, dan di semenanjung Malaysia ya, gelombang ini agak kuat gelombangnya, juga memberi seperti apa menyuruh-nyuruh supaya sekolah pakai Jawi. Ya, saya tak mau masuk ke situlah ya. Nanti jadi lain pula wacana malam ni. Orientasi keislaman yang mendominan, sama juga yang dengan poin 2. Kelas menengah dan kecenderungan mencari jalan pulang. Ini kelas menengah dah comfortable kan, yang dah sebenarnya cakap Inggeris. Alih-alih ada minat pula. Oh, I want to find the real Malay. Ini ada pula suka. Alhamdulillah suka. Ya. Tapi ingat, jangan pada hurufnya saja, tetapi tradisi yang lebih besar. Ya. Dan lain adalah peranan pendukung yang semakin proaktif. Ini saya lihat di Singapura. Bagus teman-teman. Ya. Ada persatuan Jawi di Singapura. Ya. Yang baru saya rasa minggu lalu mengadakan kuliah lewat Zoom juga. Ya. Kemudian ini timbul atas dasar kesedaran bahawa Jawi harus mendapat tempat setidak-tidaknya dalam praktis ya, kegunaan. Kesadaran dan kepandaian membaca Jawi yang semakin berkurangan, itu daripada kesadaran itu, minat menyunting dan menerbitkan kembali teks-teks lama. Ini sebenarnya kerja filologi. Sebenarnya kerja ini boleh diperluaskan. Tak perlu orang filologi. Ya. Julina pun boleh buat, Fadli pun boleh buat. Kalau Jawinya baguslah. Ya kan? Tapi soalnya nak pilih teks apa? Ya kan? Kalau awak pilih teks-teks apa, contohnya bomo-bomo, ada satu hal pula, dan Melayu dah pergi ke bomo-bomo pula ke situ. Baik, harus cari karya yang baik kan? Contohnya ada syair-syair lama ya, ditransliterasi, kan, dibuat kajian dan sebagainya. Wacana bahasa yang terus terpalit dengan persoalan identiti. Ini saya rasa agak berat di sini ya. Soal bila bahasa itu hanya soal identiti, dan identiti itu selalu benda yang simbolik, maka Jawi menjadi huruf Jawi, aksara Jawi menjadi option paling jelas. Nah, di satu sisi ada baiknya, tetapi di satu sisi yang lain ada beban yang ini. Sebab bahasa bukan jadi persoalan identiti. Bahasa soal keintelektualan sebuah bangsa itu. Ya. Nah, ini kita lihat bagaimana ya di Brunei ini kalau anda naik kereta di Brunei ada zikir-zikir ni lah. Tenang hati awak naik kereta ya. Kemudian McDonald ni di Kelantan. Ini di Thailand, selatan Thailand. Saya ke Hat Yai ya. Hat Yai itu di Nakhon Sri Thammarat. Semua papan tanda di stesen kereta api, di hospital, pejabat pemerintah, semua dah ada Jawi.
Kenapa? Ada sebab tertentu. Nanti kalau saya perpanjangkan, lama nanti cerita ni. Ya. Kenapa di Thailand optionnya pada Jawi? Ya. Bahasa Melayu kan? Tapi kenapa Jawi? Kemudian sekarang kalau kita lihatlah, ni yang saya sebut tadi kan, di Thailand itu, dan di Malaysia Jumaat diisytiharkan hari Jawi. Ya kan? Ini agak menarik. Kalau Indonesia hari Rabu atau Jumaat hari pakai batik lah, pakai baju batik. Jadi mempromosi industri batik mereka. Di Malaysia agak menarik. Jumaat diisytiharkan hari Jawi. Okey. Kemudian ada pendidikan satu sisi dan kepolitikan itu, penjawian itu. Kalau ini kita dapat lihat pada waktu-waktu pemerintahan pentadbiran PH Pakatan Harapan, banyak kelompok lawanan menggesa supaya Jawi diperkenalkan. Pasti ada tentangan lah daripada kelompok bukan Melayu, ada malahan orang Melayu pun juga mempersoalkan itu. Apapun, ini adalah sebahagian daripada politics of identity. Di Thailand malahan bagus, kerajaan Thai di Bangkok telah membenarkan bahasa Melayu digunakan di selatan, tetapi option memilih Jawi itu ada juga ada halangan. Sebab bila nanti mau minta bantuan daripada Malaysia atau Indonesia membantu, itu bagaimana? Sebab teks yang dari Malaysia dan Indonesia semuanya Rumi kan? Jadi ada start waktu saya di Yala itu, yang muda-muda, pensyarah yang muda-muda keluh itu. Dia nak buat hari sastra, tetapi yang di sekolah itu baca yang Melayunya adalah Melayu Jawi, bukan Rumi. Jadi macam mana ni nak buat hari sastra? Sedangkan novel Malaysia dan novel Indonesia semuanya dalam Rumi, ya kan, dalam Latin. Jadi ada clash di situ. Bagaimana ini nak pecahkan? Ya? Di satu sisi mereka mengangkat aksara ini. Di satu sisi sekitarnya termasuk Brunei, Brunei yang begitu mendukung pun, Brunei lebih banyak menghasilkan novel-novel karya sastra dalam huruf Rumi. Jadi begitulah teman-teman. Ini cabaran-cabaran dalam pengajian Melayu kita lihat. Terima kasih pada bidang kajian teks. Banyak daripada khazanah lama sudah terpakai. Nah, inilah antara contoh-contoh. Di perpustakaan negara kita ada beberapa teks Jawi yang belum dirumikan. Nah, ini siapa yang ni dengarlah di sini, kalau ada orang kaya, ada orang nak sponsor, ayo sponsor pada Malay Heritage Foundation lah. Nanti Julina uruskan. Yang boleh memberi apa? Memberi scholarship, ya kan? Ataupun duit sagu hati. Siapa yang boleh transliterasi itu, diberikanlah. Contoh voucher $100 ke $200, adik-adik yang muda-muda ni kan, supaya semua teks-teks Melayu itu dapat ditransliterasi. Sayang, di perpustakaan ada beberapa tetapi tidak dimanfaatkan. Nah, ini ada nak sikitlah sentuh tentang polemik. Pernah tak dengar hikayat Hang Tua dan hikayat Hang Tuah? Tuha atau Tua? Ini Profesor Ahmad Adam. Ini luar biasa. Memang dia pakar. Dia seorang sejarawan. Sebab dia ada baca. Macam mana baca Jawinya? Adakah itu Tuha atau Tua? Bagi beliau, bukan Hang Tua. Tapi Hang Tuha. Nah, ini kan balik persoalan bagaimana membaca Jawi kan? Sebab keselarasan huruf Jawi dan bunyi itu belum uniform. Jadi ada justifikasi juga ini membicarakan hal-hal ini. Termasuk daripada membaca Batu Busrat Terengganu dan sejarah Melayu. Apa maksud sejarah Melayu susur galur itu? Itu kan memerlukan kemampuan membaca Jawi dengan baik. Dan cabaran kita ni adalah penguasaan. Maka kalau kita terpisah dari peradaban yang kita terbangun semenjak kedatangan Islam, kita kalau tak kuasai aksara ini, kita akan terputus daripada itu. Yang saya sebut tadi tentang Ottoman Turki itu kan terpisah, jadi dia tak boleh baca Ottoman, rekod-rekod Ottoman. Kemudian kalau kita lihat penguasaan Jawi, ikhtiar yang lebih organik dari bawah, balai rakyat, masjid, persatuan, itu yang penting diusahakan. Lewat sistem pendidikan subjek alternatif, enrichment program,
tanpa peperiksaan. Tak payahlah peperiksaan, buat dia enrichment saja. Budak-budak dah pening dah. Kalau kita dah tambah peperiksaan, habis nanti dia lebih tak suka pada jawi saya rasa. Pelan-pelan harus diperkenalkan, ya, option. Kemudian program khas pertahunan oleh Pusat Kebudayaan Perpustakaan melatih jawi sebagai khat dan mengenali jawi teks sastra. Saya rasa ini National Library kita dah melakukan, ya, program-program tertentu. Mana tahu Malay Heritage Center kalau ada kepakaran dan duit lah, siapa nak sponsor lah, ya. Ini penting, tak ada duit tak boleh jalan, ya. Sebab kita perlukan guru, kita perlukan pakar. Ni bukan cakap kedai kopi punya. Ni mesti ada orang yang boleh membimbing, ya. Disuguhkan idea bahawa jawi atau bahasa Melayu itu sebagai cultural capital, memiliki sebagai suatu kepandaian khas. Dan ini menjadi pasport. Awak boleh kerja dengan galeri, boleh kerja dengan perpustakaan, boleh pergi dari Aceh sampai Irian Jaya, boleh semua cari teks Melayu. Wah, itu bangga Singapura ada anak Melayu macam itu. Kemudian kesedaran bahawa jawi untuk semua, yakni bersifat inklusif dan tidak eksklusif, menganggapi rentetan pengukuhan kebudayaan. Ya, ini sekadar kalau selama ini strategi hari ini setakat belajar jawi untuk mengekalkan warisan, kita belum bisa menarik minat. Ya kan? Sebab kita tak melihatnya sebagai apa? Cultural capital. Kalau hanya sebagai mengekalkan warisan ni klise lah. Klise. Sebenarnya strategi kita tu tak pandai. Mereka yang menguasai jawi bisa menjadi gatekeeper atau custodian kepada warisan korpus pemilikan kebudayaan Melayu dari fasa sejarah tertentu. Saya kata di sini bukan saja pada novel, pada karya Melayu pada abad ke-19, ya, yang karya-karya lama, tetapi novel-novel Melayu daripada 1900 sampai 1950-an itu rata-rata masih dalam jawi lagi. Siapa kuat di sini boleh menjadi perantara. Sumbangan yang menghidupi lawan yang mematikan sebagai penutup, penghargaan kepada warisan bertulis Melayu mesti bukan saja pada aksara, tetapi korpus ilmu yang tertulis di dalam teks jawi. Harus jelas yang diangkat itu adalah aksara. Bahasanya tetap sama. Ya, jangan kita pula dah nak tak suka pula jawi. Rumi. Rumi ni kolonial, Rumi ni barat, Rumi ni sekular. Abang oi, bahasanya sama. Ya, tak ada yang magic daripada jawi. Jawinya itu adalah aksaranya. Ya kan? Rumi pun aksaranya. Ya. Jadi itu harus jelas. Ya, bahasanya tetap sama, bezanya tulisannya. Jangan sampai terpakai luas tetapi tersendat dengan sikap eksklusif. Saya ulang itu tadi. Jangan sampai gairah aksarnya tetapi unsur lain bahasa tidak diperhatikan langsung. Tidak berhujung dengan sikap romantis sejarah. Jangan pula hanya bermula dan berakhir dengan soalan identiti. Keberadaan penggunaan aksara artinya kemampuan berakses kepada wacana yang belum ditransliterasi, yang belum dipindah aksara. Ia wajar mekar sebagai warisan sosial intelektual tetapi usah pula mahu undur ke belakang sampai mahu menggantikan bumi yang sedia ada. Ya, itu sangat-sangat tidak produktif lah. Hamzah Pansuri, ya, pernah tulis dulu, ya, waktu dia menghasilkan karya-karya sufinya itu, dia kata gini, ketahui bahawa fakir Daif Hamzah Pansuri hendak menyatakan jalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan makrifat Allah dengan bahasa Jawi. Ya, Jawi itu maksudnya bahasa Jawi itu bahasa Melayu lah, ya. Dalam kitab ini, insya-Allah, supaya segala hamba Allah yang tiada tahu bahasa Arab dan bahasa Farsi supaya dapat memeliharakan dia. Ya. Kemudian ada dari syairnya saya kutip ni, tetapi barang kuasa kita ya kita tuntut. Selagi kita mampu, kita harus tuntut apa yang boleh kita buat. Dalam hal ini soal bahasa. Rujukan bacaan banyak sebenarnya. Ya, ini antara, ya, bacaan-bacaan yang boleh kita guna pakai. Ini standard lah kalau dalam pengajian Melayu. Dan Profesor Hashim Musa, Profesor Ahmad Ahmad Moin, ya, tak silap saya, Ahmad Johari Moin, ya, juga bagus. Dan jangan lupa dengan beberapa polemik yang ada. Antara polemik itu adalah tahun 54, Mufti Johor pernah mengeluarkan fatwa ataupun terkeliling berkenaan dengan huruf Rumi, ya, sebab dia tidak berkenan dengan Rumi. Kemudian dokumen asas 50, ya, dokumen asas 50 yang mengangkat Rumi sebagai memorandum asas 50, Rumi sebagai gantian kepada Jawi, ya, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi juga kalau siapa nak pergi pada inilah polemik-polemik agak menarik juga. Baik, saya berhenti di sini supaya kita dapat menggunakan masa kita untuk bertanya soalan. Ya, silakan.
Ada soalan? Kalau ada soalan, anda boleh masukkan soalan lewat chat, ya, ataupun bagi teman-teman yang ada lewat Facebook, anda juga boleh menghantar soalan di sana. Kemudian nanti boleh terbaca dan Fadli akan membantu saya mengutip mana soalan yang boleh kita tampilkan, boleh saya jawab. Ya. Bagi teman-teman kita yang ada dalam ini, mungkin saja mereka mungkin mereka boleh bertanya soalan terus, ya. Kalau tak silap saya, Fadli, ya. Adakah mereka boleh terus? Ya, jadi suara mereka kita dengar, mereka tak perlu type. Ya. Boleh, Dr. Azhar. Kita boleh buka, ya. Ya. Jadi kalau yang ada di sini, misalnya mau tanya terus, bisa tanya. Kan? Pasti ada soalan. Silakan. Agaknya panjang sangat ke saya bicarakan malam ni? Ya. Atau jangan-jangan tak faham pula. Aduh, hai, kesian saya ni malam-malam, ya, bicara malam minggu. Bicara tentang Jawi, ada yang tak faham ni, kena buka kelas ni. Ya. Ada soalan? Silakan. Okey. Ada soalan dari Facebook, ya? Okey. Daripada Khairuddin Husin, ya. Apakah kajian dan diskusi mengenai tulisan Jawi hanya lebih kepada sejarah penggunaannya kerana sejak akhir kurun ke-20, ia sudah kurang dan hampir langsung hilang. Malahan satu-satunya surat khabar dalam tulisan Jawi sudah tidak diedar. Ya. Sebab terima kasih, ya, saudara Khairuddin. Soalnya, saya jawab teruslah, ya. Soalnya adalah memang banyak bicara tentang persoalan sejarah, kan? Tapi kan tadi saya sebut tentang sejarah kebudayaan. Sejarah kebudayaan tu dalam persoalan apa? Dinamika sosiologis yang ada dalam proses sejarah. Jadi maknanya bukan sekadar chronicle, A to Z, ya, tapi selalu memikirkan apa sebab ya ada fenomena itu tampil, kenapa ada, ya. Saya rasa itu lebih memberuntungkan. Kalau sekadar chronicling, ya, apa yang berlaku dan sekian-sekian, saya rasa kita tidak dapat mengapresiasi dengan segala kedinamikannya. Ya, jadi kita harus cermat dalam pemerhatian itu. Ya. Saya rasa satu sisi, ya, saudara Khairuddin, inilah makanya saya menyeru supaya wacana Jawi ini diperluaskan, bukan hanya untuk sejarah bahasa, tetapi sejarah peradaban sebagai contoh. Ya. Kalau kita lihat tadi kan saya bermula dengan Jack Goody, kan, dikatakan technologies of intellect itu kan. Itu kalau kita ambil, ya, dari beberapa ilmu bantu, itu dapat memperkayakan kefahaman kita tentang aksara ini. Ya. Bukan saja aksara Jawi, tetapi juga aksara-aksara yang pernah wujud dalam masyarakat kita. Baik, ini ada soalan daripada Iza. Saya kurang jelas tentang Had dan Jawi. Tadi tak silap ada kata tidak tersebar budaya Had ini tidak seperti kaligrafi Cina. Oh, begini. Kalau kita buat perbandingan, ya, saudari Iza, kalau kita buat perbandingan contoh aksara Arab, aksara yang dipakai di Osmania Turki, Parsi, Safavid atau Mughal, ada tradisi Had. Had tu artinya memang tulisan itu dibuat secara estetis, ya, kaligrafik. Tetapi yang masuk ke rantau ini adalah tulisannya, ya, hurufnya, ya. Tapi budaya Had belum masuk. Budaya Had, ya, sebab tak ada rekod menunjukkan ada istana, ya, yang mempunyai budaya Had di rantau ini, maksudnya di rantau ini. Kalau yang Parsi pasti ada, Parsi, Mughal, Osmania semua ada, Arab semua ada. Yang di sini yang tak ada. Jadi sejarawan agak terpinga-pinga juga. Kenapa tidak ada huruf
aksaranya ada, tetapi kaligrafi as an art tak ada. Itu maksudnya. Ya. Jadi saya tak tahu jawapannya apa. Ya. Adakah kerana mungkin Islam yang masuk ke rantau ini adalah Islam yang periode yang paling terakhir ya dalam dunia Islam, kita yang paling last kali menerima Islam kan. Semua dah masuk Islam, kita yang terakhir kan. Jadi agaknya waktu kita masuk itu memang yang dibawa masuk itu pada tauhid Islam, pada kesufian Islam, tetapi bukan estetika had itu. Nah, jadi kaligrafi Cina tadi saya tidak sebut. Saya tadi menyebut tentang ada anak Melayu Singapura yang boleh menulis yang mampu untuk membuat kaligrafi Cina dan Melayu. Itu maksud saya. Ya. Sebab kalau kita perhatikan bahawa kaligrafi Cina sudah ribuan tahun ya, sudah ada ya. Kaligrafi sebagai satu ekspresi kesenian di rantau ini agak baru. Itu maksudnya. Ya, kita tak dapat ada dokumen menunjukkan okey ini khat pada zaman Sultan Abidin abad ke-17. Tak ada. Kita tak ada. Kalau nak cari yang Mughal, yang Safavid atau yang Uthmani itu ada. Ya. Baik. Ada lain soalan? Dr. Azhar ada satu soalan di ruang Q&A. Q&A ya. Q&A. Oh ya, maaf. Nurhayati Yahya bertanyakan, apakah inisiatif yang boleh diambil untuk menarik minat golongan muda untuk mempelajari dan menghasilkan karya menggunakan aksara Jawi? Ya. Saya rasa tampungan selalu kita beratkan kepada sekolah, ya kan? Dan sekolah kadang menggunakan pendekatan elektif. Ya. Ya, saya rasa boleh, tetapi kalau hanya dibebankan kepada sekolah, saya rasa itu tidak adil. Ada cara-cara lain untuk membuat anak-anak muda kita minat. Ya. Contoh yang paling mudah adalah lomba, ya, lomba menulis aksara Jawi ini dalam font-font yang menarik. Contohlah, misalnya T-shirt ya, saya pernah ketemukan seorang anak muda Singapura namanya Hazrin. Ya. Saya mengundang beliau membicarakan tentang had, ya, had Arab dan had Jawi lah. Ya. Dan itu agak menarik dengan desainnya. Ya, dengan desainnya, dan dia dapat menarik adik-adik yang muda-muda untuk tampil. Ya, masuk ke sekolah, mengajar. Saya rasa itu adalah cara yang terbaik. Nah, sekarang soalnya adalah kalau sekadar pada desain yang contemporary, itu agak baik. Tapi percubaan yang belum kita adalah, contoh lagi ni, kita ambil bidalan-bidalan lama lah. Ya, contoh bidalan daripada bidalan adat ya, yang sudah dikumpulkan dengan baik oleh misalnya oleh Tenas Effendi. Ya, kadang-kadang dia dalam bentuk 2 barisan saja, ya, kata-kata hikmah, ya kan? Itu dalam bahasa Melayu kan? Bagaimana kita menulisnya dalam bentuk Jawinya? Kemudian dipasang ke mana? Dipasang ke t-shirt atau dipasang kepada frame gambar, ya kan? Nah, kan kita tahu kan orang Muslim memang suka pada ayat-ayat Al-Quran, ya, kalamnya Allah dan Muhammad, gitu kan? Tetapi kenapa tidak juga kita tambah, ya, dengan Jawi ada kata-kata manikam. Contohnya daripada kata yang selalu kita dengar dalam bahasa sambungan jiwa, tiada bahasa bangsa pun hilang. Ya kan? Itu kan Zabah ada sebut tu kan. Bayangkan dibuat dalam bentuk t-shirt lagi tu ataupun dalam bentuk frame lah, ya. Jadi orang tu baca, wah, ini luar biasa ni. Ya. Ini agak menarik. Okey, sekarang sudah banyak soalan di sini. Saya harus bergegas juga ni. Kita lihat di situ.
Rupanya begitu sebab saya belajar Cina, kami wajib belajar kaligrafi Cina untuk mengenali karakter dan bahasa. Ada saya nampak di Facebook baru-baru ini saudara Azman Baharu mahir kad Jawi dan kaligrafi Cina. Betul, ya. Dia minat dan bahasa Cina memang antara menjadi seorang scholar ya, sarjana dalam pengertian Confucius itu mesti pandai kaligrafi. So sebab budaya mereka sudah menetapkan itu. Sebab ingat, bahasa Mandarin itu adalah epigram. Ya, bahasa simbol. Jadi memang mesti pandai itu, ya kan? Nah, mungkin dalam peradaban kita tidak memberi penekanan yang berat sebab proses civilisasi kita itu masih nak memantapkan soal-soal tauhid dan soal-soal intelektual, soal-soal sastra. Ya. Tak apa, kita tak perlu sedih. Sekarang boleh kita mulakan, tak perlu kita buat dulu tak ada, kenapa kita dah buat sekarang. Ya. Dan sekarang kita ada apa? Kita ada software malahan, ya. Software komputer kan. Bagaimana kita gunakan ini? Ya, bukan sahaja hard yang klasik tetapi digunakan dalam membuat font-font Jawi yang lebih memberangsangkan pada anak-anak muda. Ya, saya rasa itu ada. Dan saya di sini saudara Yin Chang Chang, ya. Boleh doktor tolong terangkan apa fungsi cop mohor Jawi? 2, boleh doktor terangkan kenapa Jawi diletakkan di sekeliling papan kenyataan dan lain di Nakhon Sri Thammarat? Alright. Okey, baik. Mohor Jawi ini, sejarah mohor ini kita tahu terpinjam daripada tradisi Osmani dan Mughal. Ya? Jadi di rantau ini cop mohor itu menjadi seperti apa ya? Seperti sil melambangkan kekuasaan. Ingat, dalam sebuah masyarakat di mana tak ramai orang menulis, membaca, ada kemungkinan dengan bentuk cop mohor ini saja sebagai simbol kekuasaan. Ya. Ini terjadi pada apa? Beberapa Kesultanan Melayu di Kalimantan bila berinteraksi dengan kelompok bukan Melayu, ya, yang cakap Melayu tetapi tak boleh faham Jawinya. Ya, contohnya dengan orang Dayak sebenarnya. Ya, orang Dayak di pendalaman. Bagaimana nak berkomunikasi? Contohnya Fadli dengan Julina lah. Ya. Cakap faham tapi tulis tak faham. Jadi Sultan nak hantar pada Fadli yang Dayaknya. Macam mana si Julina nak hantar? Julina pakai mohor kan? Kalau satu mohor, ini beritanya ni nak perang, tolong bantu. Kalau dua mohor, ini perlukan bantuan yang lebih banyak, ya kan? Jadi mohor itu sendiri ada sepertinya komunikasi. Ini sangat penting, ya. Itu satu. Kemudian saya rasa juga sebahagiannya adalah estetik, ya, estetik lambang kekuasaan. Sebab dalam mohor itu akan ditulis nama rajanya, ya, tahun dia memerintah dan ada simbol dia. Itu adalah saya rasa setiap kekuasaan mempunyai ini. Kemudian di Nakhon Sri Thammarat itu kenapa soalan tadi saudara sebut kenapa pakai? Sebab di selatan Thailand itu penduduk majoriti selatan Thai, ya. Selatan Thai itu ada berapa contohnya di Yala, di Patani, ya, di Nakhon Sri Thammarat, penduduk Melayu Muslim adalah jumlah yang terbesar. Ya. Jadi dulu kerajaan Thai mengamalkan apa dipanggil sebagai dasar asimilasi. Maknanya semua orang mesti cakap Thai, ya, mesti beridentiti Thai, ya. Tapi lama-lama ada kelonggaran khasnya dengan keadaan di selatan Thai. Etnik Melayu bukan Thai, mereka juga bukan beragama Buddha, mereka beragama Islam, mereka sudah mereka bukan pendatang, mereka adalah penduduk penduduk asal di kawasan itu, dan adanya seperti konsensus, ya, bahawa setiap kelompok di contoh orang Isan di utara Thailand, orang Selatan Melayu di selatan Thai itu harus diberikan sepertinya kebebasan kebudayaan. Ya, mereka boleh melestarikanlah setidak-tidaknya. Ya. Jadi antara identiti yang kuat di situ adalah bahasa Melayu. Ya, bahasa Melayu itu sinonim dengan Islam.
Jadi bahasa Melayu yang terpakai selamanya di Thailand itu dalam sejarah itu beraksara Jawi, ya kan? Tetapi sekelilingnya di rantau ini orang sudah pindah aksara dari Jawi ke Rumi. Nah, jadi mereka masih mengekal Jawi kerana ada faktor historis di situ. Nah, itu maksud saya. Ya. Baik. Kemudian ada satu soalan. Tadi doktor katakan aksara Jawi tiada kaitan dengan bahasa aksara Parsi. Namun mengapakah setengah tokoh ilmuwan yang berdapat sedemikian? Apakah hujah mereka? Ya, saya rasa ini yang saya sebut ini adalah dari bacaan saya daripada Syed Nagib Alatas. Syed Nagib Alatas telah menerangkan bahawa dari bunyi itu, daripada pengubahan 5 aksara, 5 alfabet yang dipakai, itu khas bunyi Melayu dan bukan daripada Parsi. Itu argumennya. Kenapa sarjana lain pakai? Sebab pada awalnya dikatakan oleh Syed Nagib itu adalah pemerhati orientalis menganggapnya itu mungkin Arabo-Persian mereka sebut. Ya. Syed Nagib kata that is incorrect. It should be corrected dan ia harus jadi Melayu Arab. Ya, kerana sistem bunyinya lah, ya, kurang lebih. Ya. Baik, saya rasa, wah, ini soalan dah makin panas ni. Ya. Dan nak habis ni, baru soalan-soalan panas keluar. Ada lagi? Teman-teman? Ada. Dr. Azhar, daripada Facebook ada satu soalan. Satu soalan ya. Dari mana ya? Facebook ya. Saya agak ini ya. Ada lagi tak? Oh, Halasauro bertanyakan ini. Di tengah akuisisi teks Jawi sebagai komoditas politik oleh sebahagian kelompok, bagaimana cara membuatnya menjadi lebih inklusif dan bagaimana upaya melawan ide-ide yang eksklusif kerana ia kemudian menjadi sebuah ranah pertarungan ide mengenai wacana aksara Jawi. Oh, ini soalan besar ni, ya. Dalam malam ni soalan besar daripada Halasauro ni. Ya, ini persoalan eksklusivism itu kan, pola pikir yang cenderung untuk menetapkan bahawa hak mutlak hanya kepada kelompok masing-masing, ada kelompok ia sahaja, ya. Jadi ini sebenarnya tertumpah kepada soal aksara ini. Bukan soal aksara ini yang menjadi sebab, ya. Orientasi yang eksklusif itu boleh saja dalam apa-apa, cara pandang sejarah, cara pandang budaya, ya. Jadi tertumpah kepada wacana ini. Itu yang menjadi dasar. Bagaimana nak mengkoreksi itu? Saya rasa wacana tanding. Apa wacana tanding? Ya, wacana yang mempersoal, yang menyanggah, yang mengkritisi, ya, wacana yang dominan. Ya, kemudian terpanggil untuk memberikan alternatif. Dengan alternatif itu, saya rasa masyarakat akan lebih terpanggil untuk mempertimbangkan. Sebab kan kita bicara dalam soal wacana, itu kan ada selalu pro kontra dan kita selalu ada khalayak. Dan khalayak yang selalu melihat dan mempertimbangkan. Ya, pasti juga kalau kelompok yang beria-ria mahu eksklusif, pasti ada ideolog mereka kan. Ideolog itu mahu ke depan kan, begini. Ya. Jadi saya rasa itu memerlukan kecermatan menginterogasi, ya, retorika itu. Ini adalah sebenarnya kerja intelektual dan saya yakin kalau ia dikoreksi, dipertimbang, diperbaiki, ya, dijernihkan, maka lebih baik kepahaman kepada Jawi supaya tidak tersendat dengan eksklusivisme lebih terjamin. Ya, itu harapan saya jugalah. Ya, saya rasa itu tidak mustahil. Ya, dalam chat, wah, malam ini pening juga saya nak tengok soalan-soalan, ya. Dia berpindah-pindah ini. Siapa lagi? Adakah lagi dalam dari Izzah, ya? Saya rasa itu tadi saya dah sebutkan. Izzah mengatakan, ya, berkenaan dengan Hazman Baharum. Itu saya rasa saya sudah singgung tadi. Ya. Baik. Dr. Azhar, semua I think sudah dijawab. Ya, sudah ya. Ya.
Ya, saya rasa alhamdulillah, saya rasa insya-Allah nanti kita pelan-pelan lah ya berwacana dalam ini supaya yang muda-muda terpanggil, bangun, nulis ya. Dan lihat ini dengan segala keterbukaan. Kita pasti mahukan supaya warisan ini terjamin terlestari. Pada masa sama juga ia mengundang supaya keterbukaan kita untuk menerima hakikat realitas ya. Kita sayang Jawi juga ya, tapi kita tak boleh track back ke belakang, tak berarti kita tinggalkan bumi. Dan pada masa yang sama, bila kita bicara tentang Jawi, pentingnya kita bicara tentang bahasa Melayu. Nah, itu yang menjadi dasar yang penting untuk diperjuangkan. Bukan hanya pada aksaranya saja. Ya, saya rasa Saudara Fadli itu saja dari saya dan teman-teman ya. Nanti 27 Mac saya ada lagi satu berkenaan dengan satu topik yang juga agak panas sedikit berkenaan dengan wacana warisan heritage ya, discourse ya. Nanti sama-sama nantikan kuliah itu di ujung bulan. Moga-moga nanti kita dapat membangunkan wacana ini bersama-sama.